عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. इस आयत का तर्जुमा है कि और तू मेरे बंदों से कह दे कि ऐसी बात किया करें. Bu ayetin meali şöyledir. Benim kullarıma de ki öyle şey söylesinler ki en iyi olsun. Şüphesiz şeytan onlar arasında fesat sokar. Şeytan şüphesiz insanın apaçık düşmanıdır. Tercümeden anladığınız gibi, dinlediğiniz gibi Yüce Allah kendi kullarına bir mesaj vermiştir. Öyle şey söylesinler ki en iyi olsun, en iyi şeye söyleyiniz. İlk şudur. Ve Allah katında olan söz iyi sözdür. Onun için Allah-u Teala ibadi kelimesini kullanmıştır. Benim kullarım. Bizi bağladı şuna ki benim kullarım yahut benim kullarım olmaya çalışan çalışanların artık kendi istekleri baki kalmamıştır. Kendi isteklerini bırakarak benim isteğime bağlı kalmaları gerekir. Ve iyi işleri ve iş sözleri aramaları lazım ki Allah-u Teala'nın sevdiği kelimeleri sevmeleri lazım. Bunun daha detaylarını Yüce Allah Bakara suresinde şöyle beyan etmiştir. وَاِذَا سَالَكَ عِبَادِي يَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Ey Resul, benim kullarım sana benim hakkımda sorarlarsa de ki ben onlardan yakınım. Dua eden beni çağırdığı zaman ben onun duasını kabul ederim. Onun için dua edenler benim buyruklarımı kabul etmelidirler ve bana inanmalıdırlar ki hidayeti bulsunlar diye. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam ibadi benim kullarım kelimesini şöyle açıklamıştır. Öyle insanlar ki Allah ve Resulüne inananlar. İbadi olan kapsamına da onlar girer. Ve ibadi kelimesine girmek için Allah-u Teala'dan yakındırlar. Ve inanmayanlar ise Allah'tan uzaktırlar. Onun için tam ibadi olmak için Allah-u Teala der ki benim her buyruğumu kabul ediniz. Kendi imanlarınızı tamamlayınız ve bu durum olursa o zaman her çeşit iyilikleri elde edenler olursunuz. Dualar kabul edilecek. Kısacası Allah-u Teala derse benim kullarım Allah-u Teala'nın hoşuna giden şeyler yapsınlar ve söylesinler. Kesinlikle şüphesiz imanlarını arttırmaları lazım olacak ve Allah-u Teala'nın buyruklarına tabi olmaları gerekecek ve emellerini Allah-u Teala'nın gözünde iyi olan bir şekilde onları yapmaları gerekecek amellerini. Ve güzel yapmalıdırlar.
biz amel bir türlü yapalım ve sözler başka türlü yapalım, bu olmaz. Bizim amellerimiz Allah-u Teala'nın buyruklarına aykırı olsun ve diğer insanlara nasihat edelim. Allah ve Resulünün emrine göre nasihatlarda bulunalım. Bu olmaz. Yüce Allah böyle bir tezat, söz ve fiil arasındaki tezadı münafıklık demiştir. Allah-u Teala der ki ya eyyühellezine amenu lema takuluna ma la tafalun. Ey müminler, sizler kendilerinizin yapmadığınız sözleri niye söylüyorsunuz? Kabura maktan indallahi en takulu ma la tafalun. Allah Teala katında bu büyük bir günahtır ki yapmadığınızı söyleyin. Söylemeniz büyük bir günahtır. Buraya kim koydu? Bunu çıkarın, götürün buradan diyor. Yanlış yere konmuştur. Bunu biraz daha ilerlet. Kısacası söz ile fiil arasındaki tezat, çelişki Allah-u Teala'nın hoşuna gitmez. Aşırı derecede ondan tiksinir. Hatta günahtır. Bir tarafta iman iddiası ve diğer taraftan bu iki renklilik, ikilik, bunlar bir yerde bulunamazlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki siz benim sözümü dinleyiniz ve iyi hatırlayınız. İnsanın konuşması kalbin derinliğinden olmazsa ve fiili kuvvet olmazsa onda onun etkisi olmaz. Yani doğru söz olsun ve söz söyleyenin ameli dahi ona göre olmalı. Eğer böyle olmazsa o zaman o sözün bir faydası olmayacak. Kısacası kulullati hiye ahsen, Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi ahsen söz söyleyiniz ve ahsen bir insanın tanımına göre değil, Allah-u Teala'nın tanımına göre ahsen olan, güzel olan söyleyiniz. Hayırları yayan olsun ve kötülüklerden alıkoyan olsun. Her insan kendisine hoşuna giden bir tanım yaparak diyemez ki onun fiilinde ve işinde tezat yoktur ve onun için ben mümin oldum. Bir içki içen sarhoş derse, ben içki içiyorum derse ve sen de iç, söylediğimi yapıyorum derse bu hayır değildir. Bu ahsen değildir. Hatta günahtır bu. Burada bu toplumda biz görüyoruz, hürriyet adı altında ne kadar hayasızlıklar yapılır ve açık olarak yapılır. Ve televizyon ve internet ve üzerinde ve gazetelerde bu hayasızlıkların reklamları verilir. Modalar ve elbisenin modası adı altında çirkin elbiseler gösterilir. Açık. Şüphesiz bu gibi insanların sözleri ve işleri birdir. Fakat Allah katında bunlar mekruh ve günahtırlar. Allah-u Teala'nın buyruklarına aykırıdırlar. Onun için bazı gençler öyle insanlardan etkilenirler. Çok açıktır, temiz bir insandır derler. Zahirde neyse içinden de aynıdır. Münafıklık yoktur içinde. İki renk yoktur. Onlar unutmamalıdırlar. Bu iki renkin olmaması bir hayır değil. Hayasızlığının reklamını vermektir. Ve Allah'tan uzak olmaktır. Onun için bu toplumda yaşayan gençlerin, erkeklerin, kadınların böyle ortamdan kurtulmaya çalışmalıdırlar son derece. Korunmaya, Allah Teala'nın önüne eğilerek ondan daima ehdine sıratal mustakim üzerinde yürümenin duasını yapmalıdırlar. Şeytandan korunma duasını yapmalıdırlar.
Allah-u Teala bir müminden bekliyor. Bazı beklentiler vardır. Bir mümine emir vermiştir. Onları aramalıyız. Ahsen şeyleri aramak ve onun için çaba sarf etmeliyiz. Ki ondan Yüce Allah kendi kullarına merhamet ederek kendi yakınlığının alametini olarak onları ileri sürer. Kendi rızanın yollarını öğretir onlara. Kulun hayırına memnun kalarak onun amelini ve sözünün tek renkte oluşu neticesinde insana sevap kazandırır. Sevaba mustahak kılar. Bu sözleri aramak için bir mümin Yüce Allah-u Teala'nın buyruklarını aramalıdır ki ehsen ve gayrı ahsen arasındaki fark ortaya çıksın, bilinsin. Onların gerçek iç yüzü ortaya çıksın ve öyle insanların arasına girsin ki Allah-u Teala kendilerini ibadi diyerek hitap etmiştir. Onların dualarının kabul edilişinin müjdesini vermiştir kendilerine. Biz Ahmedilere üzerinde bu zamanda, bu çağda büyük bir sorumluluktur üzerimizde. Çünkü biz zamanın imamını kabul ettik. Söz verdik. Biz sözümüz ve yaptığımız işler arasında uyum yapacağız ve her işi yapacağız ve her çaba sarf edeceğiz. Allah-u Teala'nın yanında ehsen olan çabayı sarf edeceğiz ve işi yapacağız. Bizim sözümüzde ve yaptığımız arasında aynı renk olacak. Allah-u Teala'nın söylediği ehsen sözler için, işler için Kur'an'a yöneleceğiz. Orada yüzlerce buyruk vardır. Ehsen ve gayrı ahsenin farkı belirtilmiştir. Şöyle denmiştir. Bunu yaparsanız Allah-u Teala'nın yakınlığını arayanlar olursunuz. Bunu yaparsanız Allah-u Teala size öfkelenecek, gücenecek. Bazı sözleri, bazı şeyleri ben burada beyan edeceğim. Mesela Allah-u Teala der ki Müslümanlara muhatap ederek kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi ta'murûne bil ma'rufi ve tenhavûne anil munkari ve tu'minûne billah. Yani siz en hayırlı ümmetsiniz. Allah-u Teala insanların hayırına faydası için sizi çıkarmıştır. Siz hayırı emredersiniz ve kötülükten koyarsınız ve Allah'a inanırsınız. Yüce Allah kendi kullarına yahut İbadur Rahman'ın durumuna geçenlerin cemaatine burada bütün insanlardan daha hayırlı bir cemaat olarak isimlendirmiştir. Neden? Neden hayırlıdır? Sebep şudur ki Allah-u Teala'nın buyurduğu yola göre ehseni fiilinde ve işinde onlar arıyorlar ve yapıyorlar. Şu bakımdan ehsendirler, iyidirler ki hayırı tavsiye ederler. Nefsani isteklere tabi olacaklarına hidayeti arıyorlar. Allah-u Teala'nın yakınlığı için gerekli olan hidayeti arıyorlar. Allah-u Teala'nın verdiği hidayeti arıyorlar. Allah-u Teala dedi ki siz bu bakımdan en iyisiniz. Hayır ümmetsiniz ki kötülükten alıkoyarsınız insanları. Her hayırdan ve günahtan kendiniz dahi uzak duruyorsunuz ve diğer insanlara dahi uzak durmalarını nasihat ediyorsunuz. Ki Allah-u Teala'nın öfkesinden kurtulabilirsiniz. Sonra şu ki sizin imanınız Allah-u Teala üzerinde kuvvetlidir. Onun için siz hayırlı ümmetsiniz. Şu yakin üzerindesiniz ki Allah-u Teala
benim her işimi ve sözümü görmektedir. Biz siz şu imana bağlısınız ki dünyanın gelip geçici sözde tanrılar benim ihtiyaçlarımı gideremezler. Aksine Yüce Allah, Rabbül Alemin olan Allah benim ihtiyaçlarımı giderendir ve benim dualarımı kabul edendir. Sonra bu söz öyle bir sözdür ki dünyaya da söyleyiniz. Sizin bekanız Allah-u Teala ile alaka kurmak ve onun ameline göre orada öyle yürümek iledir. Dünyanın rahatlığı ve ayyaşlıklarda yoktur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bu ehsen sözleri ve hayırları ve kötülükleri daha da detaylı olarak beyan etmiştir. Mesela şu ki buyurdu ki vallazina la yaşaduna zura ve izâ marru bil lagve marru kirama. Müminler Allah-u Teala'nın kullarıdır. Onlar yalan şehadet etmezler ve boş işlerin yanından geçtikleri zaman büyüklükle onlara katlanmadan oradan geçerler. Burada iki şeyden alıkoymuştur bizi. Yalancılıktan ve boş işlerden uzak durmamızı tavsiye etmiştir. Yalan şehadet etmemelisiniz. Ne durum nasıl olursa olsun yalan şehadette bulunmamalısınız. Aksine dedi ki başka bir yerde sizin tanıklığının seviyesi o kadar yüksek olsun ki ister kendiniz aleyhinde yahut anne babanız aleyhinde yahut sevdiğiniz ve akrabanız aleyhinde de şehadet vermek isterse şehadet verin. İşte üstün seviye budur hayırın. Bu seviye elde edilirse o zaman ahsene girmiş olursunuz. Allah-u Teala'nın ahsen olarak buyurduğu ahsene girmiş olursunuz ve bunun neticesinde insan Allah-u Teala'ya yaklaşmış olur. Hayırda daha da ileri adım atar. Ve öyle insanlar arasına katılır ki Allah-u Teala'nın gerçek kullarıdır. Sonra Allah-u Teala daha da söyler doğruluk hakkında. Ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kulu kavlen sadida. Ey müminler, ey inananlar, Allah'ın takvasını benimseyiniz ve dosdoğru söz söyleyiniz. Açık ve dosdoğru olan söz söyleyiniz. Bu hayırın yüksek seviyesi ehsendir. Allah Teala bunu yaymamızı ve yapmamızı bize emretmiştir. Ancak eğer biz kendimizi muhasebe edersek doğruluğun bu yüksek yerini görmemiz mümkün olmuyor. Her adımda nefsani arzular vardır. Aramızda ne kadar varsa muhasebe edersek ki ihtiyaç anında kendisi aleyhinde dahi şehadet etmeye hazır olsun. Kendi anne babası aleyhinde de şehadet etsin. Sevdiği insanlar aleyhinde de şehadet etsin. Sonra öyle yüksek seviyeye ulaşsınlar ki onların günlük konuşması, iş konuları vesaire her çeşit çirkin sözlerden uzak olsun. Şu burada yahut orada yahut kişisel sözler araya girer yahut yakınların faydaları araya girer yahut insanın bencilliği araya girer ve insan kendi hatasını kabul etmeye hazır olmaz. Bu sözleri dosdoğru yapmaya çalışmazlar ki canını kurtarsın. Kendi faydalarını elde etsin. Kavle sadid seviyesi Allah-u Teala'nın ehsen buyruklar arasındadır. Kavle sadid yani dosdoğru söz söylemek. Yahut şöyle demeli ki Allah-u Teala katında ehsen olan şudur ki doğruluk içinde asla bir eğri gayrilik olmasın. Eğer böyle bir amel olursa o zaman
bizim evdeki kavgalar ve diğer toplumsal kavgaların hepsi yok olur. Mahkemelere gitmemize gerek kalmaz. Kazaya girmemiz de gerekli olmaz o zaman. Barış ve huzur ortamı her tarafta bulunur. Gelecek nesillerde dahi doğruluğun yüksek seviyeleri daha da yükselmiş olur. Sonra doğruluğunun yüksek seviyesine ulaşmak nasihatiyle birlikte şöyle nasihat etti. İçinde doğru söz söylenmeyen meclislerden hemen ortadan kalkıp gidin. Allah-u Teala'nın talimatına aykırı olarak sözler söylenirse o zaman ve yalan söz söylenirse o meclislere gitmeyin. Bu küçük ve boş sözler bu zamanda bazen la şeuri olarak dahi, bilinçsiz olarak dahi insanın meclisinde olur ya evlerde dahi olur. Nizam aleyhinde söz söylenir. Birçok defa ben söyleyeyim, görevliler aleyhindeki sözler varsa bana ulaştırın. Eğer ıslah olmuyorsa, ancak meclislerde oturarak söz söylüyorsunuz, o zaman bunlar boş iş oluyor. Çünkü ıslah olmuyor bununla. Fitne ve fesat söz konusu olur. Daha da sonra bu zamanda, bu çağda televizyonda pis filmler vardır. İnternet üzerinde çok çirkin filmler vardır. Dans ve şarkılar vesaire vardır. Öyle şarkılar vardır ki orada putlar adı altında insanlardan bir şeyler istenir. Hindistanlı filmlerde özellikle. Yahut onların büyüklükleri tanıtılmış olur. Ki bundan en büyük ve en kuvvetli olan Allah'ı insan inkar etmekte olur. Yahut şöyle izhar eder ki bu tanrılar, putlar Allah-u Teala'ya götürmenin vasıtasıdır. Bu dahi şirktir, boştur, yalancılıktır, yalandır. Böyle şarkıları dahi dinlememeliyiz. Sonra Facebook vardır, ya Twitter ya chat vardır, bilgisayar üzerinde orada meclisler kurulur. Ve öyle behude ve çirkin sözler söylenir. Hayasız ki diğer insanları bazen o gençleri bana da gönderirler. Ne sözler söyleniyor. Halbuki kendileri dahi ona ortak olurlar. Öyle sözler olurlar ki bir uysal bir insanı onları dinleyemez ve göremez. Büyük iyi ailelerinin erkek ve kızları ona ortak olurlar. Ve kendi açıklıklarını ortaya çıkarırlar. Onun için bir Ahmedi için onlardan korunmak pek gereklidir. Bir Ahmedi Müslümana emretmiştir. Siz ehsen sözü arayınız. Öyle ahseni arayınız ki hayırda sizi ileri götüren olsun ki Allah-u Teala'nın özel kulları olasınız. Ve öyle insanlara lanet edilecek, siz onlardan kurtulmuş olarsınız. Kısacası birçok ehsen sözler vardır. Allah-u Teala onları bize beyan etmiştir. Hayırın yollarını benimsemek ve söylemek ahsendir ve kötülüklerden alıkoymak ve ondan alıkonmak, kendisini uzak durmak ehsendir. Allah-u Teala bir müminden, gerçek kuldan aynısını ister. Ahsen olsun sizin sözünüz. Bir yerde dedi ki وَلِكُلِّمْ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ. Yani her insanın gitmek istediği bir hedefi olur. O da ona hedef tutar. Sizin hedefiniz şu olmalı ki siz hayırda ileri adım atmaya çalışınız. Hayırda adım birbirinden öne geçmeye çalışırsanız o zaman amel ve söz her ikisi ahsen olacak, güzel olacak. Allah-u Teala'nın istediğine göre olacak. Eğer hayırda ileri adım atmaya çalışılırsa şüphesiz o zaman şeytandan ve onun işlerinden uzak durmaya çalışılacak. Allah-u Teala başta okuduğum ayet-i kerimede
buyurmuştur. İnne şeytana yenzagu beynehum. Şüphesiz şeytan onların arasına, yani insanların arasına fesat çıkartır. Şeytanın da birçok anlamı vardır. Biz biliyoruz. Şeytan odur ki Rahman Allah-u Teala'nın emirleri aleyhinde her şey söz söyleyen olsun. Kibir, isyan ve zarar veren olsun. Ve ona yönlendiren olsun. Haset ateşi içinde yanandır şeytan. Zarar verendir. Kalplerde vesvese yaratandır. Kısacası söylediğim gibi her öyle söz ki ehsendir ve Allah-u Teala yapmasını emretmiştir. Yapılmasını ki kul hakkı ve Allah hakkı eda edilsin. Şeytan ona aykırı emir verir. Nazgun demek şeytani sözler, şeytani işler. Yahut istişareler ki gayeleri insanları öfkelendirmek ve fesat çıkarmaktır birbirleri aleyhinde. Onun için Allah-u Teala der ki şeytan insan için adum-u mubinadır. Apaçık düşmandır. Eğer siz benim kullarım olarak bütün ahsen sözleri söylemezseniz, ona amel etmezseniz, o zaman Rahman Allah'ın kulluğundan çıkarak şeytanın kucağına düşersiniz. Ve şeytan aranıza yalancılık yaratacak, kibir yaratacak, isyan yaratacak. Ve diğer insanlara zarar vermeye dahi sizi yönlendirecek. Kalplerde vesveseler dahi yaratacak. Haset ateşi içinde yakacak. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki sizler geceleyin yatağa girince son iki Sure Felek ve Nas suresini 3 defa okuyarak kendinize üfleyiniz. Ki şeytani düşünceler ve vesveselerden korunmuş olasınız. Ve buna dikkatiniz çevrilmiş olsun. Okuyarak şu dahi düşünceniz olsun ki biz bundan korunmalıyız. Allah-u Teala dua edilsin. Ya Rabbi bizi bunlardan koru. Ahsen söz o zaman olacak. Hayırda ileri adım atmak ve şeytandan korunmanın durumu dahi o zaman olacak. Ne zaman ki Allah-u Teala'nın yardımı dahi ortak olursa, onun kapsamına girerse, ondan dualar ile birlikte hidayet talep ederek onun buyruklarını aramak ve şeytandan uzak durmaya çalışılacak. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki şeytan insanı saptırmak için ve onun amellerini fasık yapmak için daima tetikte olur. Öyle ki hayırlı işlerde dahi kendisini saptırmaya çalışır. Ve şu yahut bu şekilde fesat çıkartmaya hileler yapar. Namaz kılarsa orada dahi gösteriş, fesat şubesini ilave etmek ister. Namaz kılanın kalbine düşünceler yaratarak. Bir imam olanın şu belaya sokmak ister. Onun için aramızdan hiçbirisi ondan korkusuz olmamalıyız. Çünkü onun saldırıları fasık ve facirler üzerinde apaçıktır. Sanki onun avıdırlar. Ancak zahidler üzerinden dahi saldırı etmekten vazgeçmez. Ve şu yahut bu şekilde fırsat buldukça onlara mutlaka saldırır. Kimler Allah-u Teala'nın lütfu altında olurlarsa ve şeytanın derin, çirkin yaramazlıklarından da onları da bilirlerse onlar dua ederler onun yaramazlıklarından kurtulmak için. Ama ham olanlar arada bir yakalanırlar. Gösteriş ve kibirden kurtulmak için bir melameti fırka vardır. Kendi hayırlarını gizlerler.
ve seyyiatını, kötülüklerini gösterirler. Öyle bir fırka vardır. Hayırını göstermeyiniz ama kötülükleri gösteriniz. Birisi demesin ki bunlar çok hayırlı insanlardır. Dedi ki onlar zannederler ki biz şeytanın saldırılarından korunmuş oluruz. Ancak bence onlar dahi kamil değildirler. Onların kalbinde dahi bir yabancı vardır. Eğer yabancı olmazsa o zaman asla bunu yapmazlardı. İnsan marifet ve sulukta o zaman kamil olur. Ne zaman ki yabancı birisi hiçbir şekilde onların kalbinde bulunmasın ve bu fırka peygamberlerin fırkasıdır. Yahut öyle kamil bunlar öyle bir kamil bir topluluktur ki onların kalbinde yabancı birisinin vücudu %100 yok olur. Tamamen. Kısacası birisi bundan zannetmesin ki peygamberlere ancak bu durum, bu makam verilir ve başka birisine verilmez. Çaba sarf etmeye gerek yoktur. Başka bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizzat söylemiştir. Siz kendi seviyenizi yükseltmeye çalışmaya devam ediniz. Aksine hatta dedi ki veli olunuz. Veli tapanlar olmayınız. Sonra Allah-u Teala bizim önümüzde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini ileri sürerek dedi ki önümüze bu sizin için üsve-i hasenedir. En iyi örnektir. Buna bağlı olmaya çalışınız. Bunun için şeytanın saldırısından korunmak için çok çaba sarf etmemiz lazım. Tam olarak bunun için Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi ahsen kavl gereklidir. Yani iyi söz. Her konuda Allah-u Teala'nın buyruklarını göz önünde bulundurmamız gereklidir. Sonra dua dahi öğretmiştir Allah-u Teala. Son 2 sure, Kur'an-ı Kerim'in 2 suresi, orada şeytanın her çeşit saldırılarından korunma duası vardır. Sonra Allah-u Teala der ki وَاِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Eğer şeytan tarafından sana saptıran bir söz sana ulaşırsa, öyle sözler şeytan sana ulaştırırsa ki ehsen kavle aykırı olan sözler sana söylerse, o zaman Allah-u Teala'nın sığınmasına gir. Allah-u Teala'nın sığınmasına girmek için çok dua et. Auzu billahi mineşşeytanirracim oku. La hevle ve la kuvvete illa billah oku. Allah-u Teala ümit verir ki dinleyendir ve bilendir. Eğer iyi niyetle dualar edildiyse şüphesiz Allah Teala o duaları dinler. Şunu da apaçık olarak söyleyeyim. Şeytanın haset ateşi kendisi dahi içinde yandı. Adamın itaatını kabul etmedi ve dışarı çıktı ve ondan sonra insanları bu ateşte yakma sözünü dahi verdi. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Bu haset ateşidir ki toplumun huzursuzluğunun sebebidir. Onun için her Ahmedi bundan çok uzak durması lazım, her Ahmedi'nin. Ve özellikle bundan kurtulmak için Allah-u Teala'nın huzurunda çok ağlayarak dua etmemiz lazım. Şeytanın saldırısı 2 çeşittir. Birisi Allah-u Teala ile alakayı kırmak ve kırdırmak için saldırıda bulunur. Ve ikinci taraftan insanın bir insan ile alakası vardır. Onu dahi kırmaya çalışır. Halbuki ehsen söz Allah-u Teala'nın sevgisine götürür. Ve Allah-u Teala'nın uğruna insan sevgisini yaratır diğer insana karşı. Söylediğim gibi kul hakkı ve Allah hakkı ehsen kevl ile eda edilebilir. Güzel sözle. Onun için bizim bu naramız, herkesi sevelim, hiç kimseden nefret etmeyelim. Love for all, hatred for none. Bizim yabancılar dahi bu naradan, slogandan etkilenirler ve meclislerimize gelirlerse bunu zikretmekten duramazlar. Fakat biz kendimiz aramızda bunu göstermezsek bu slogan o zaman boştur.
faydasızdır. Allah-u Teala'nın emridir ve sık sık ben onu cemaatinin önüne koyuyorum. Ruhamâ'u beynehum, birbirinize karşı sevgi muamelesini yapın. Öyle insanlar gerçek mümindirler. Bu müminin bir tanımıdır, alametidir. Boşu boşuna konuşarak ne kadar onu ispat etmeye çalışırsak, bizim sloganımız budur dersek, herkesi seviyoruz, kimse de nefret etmiyoruz. Ayrıca şunu dahi ilave ederse ki cemaat bir örnektir ıslah konusunda. Bütün bu çabalarımızın gerçek etkisi olmaz. Gerçek etkisi o zaman olacak ne zaman ki bizim evlerimizde, ortamımızda bu durumu yaratacağız. O zaman birbirimizle merhamet edeceğimiz zaman, birbirimizi affedeceğimiz zaman, bu dahi öyle bir hayırdır ki Allah-u Teala özel olarak bunu nasihat etmiştir. Dedi ki vel yafu vel yasfahu, affedin ve günahları bağışlayın. Kısacası Allah-u Teala'nın bir sonsuz emirleri vardır. Allah'ın buyrukları ki insanı Allah-u Teala'ya yaklaştırırlar. Ancak bu dünya öyle bir dünyadır ki burada her adımda, adım başı bir şeytan vardır karşısında. Birçok zamanlarda bizim söz bile iş aramızda tezat yaratarak bizi o sözlerden, işlerden uzaklaştırmaya, ki Allah-u Teala'nın emrettiği, gerçek mümine emrettiği sözlerden, Abdurrahman'a emrettiği işlerden bizi uzak götürmeye çalışır. Onun için hiç unutmamamız lazım. Şeytan kendi işini yapmaya devam edecek. O Adem'in doğuşundan Allah-u Teala'dan bir mühlet istemişti doğduğu zaman. Bana mühlet ver ki ben buna secde edeyim dediğin zaman ben onu doğru yoldan saptıracağım. Sonra şunu dahi dedi ki onların çoğunu ben öyle saptıracağım ki bana tabi olacaklar. Abdurrahman az olacaklar ve şeytanın kulları fazla olacaklar. Allah-u Teala aynısını buyurdu. Her kim sana tabi olacaksa ben onu cehenneme sokacağım. Bu çağda örnekler dahi verdim. Birçok söz vardır ki Allah-u Teala'nın öfkesine götürür insanı. Onların güzel bir şekilde kullanılması yasak değil. Fakat yanlış bir şekilde onları kullanmamız, kötülükleri yaymak, pislikleri yaymak ve günahları yaymanın en büyük vasıtası haline gelmiştir. Ancak aynı şeyler hayırın yayılmasının da bir vasıtasıdır. Televizyondur mesela. Bilgisel sözler dahi insana verir. Ama hayasızlıklar dahi geneldir. Bunun neticesiyle bugün çağda televizyonun en güzel tanımını biz Ahmediler yapıyorlar. Ahmedi cemaati yapıyor. Jalsa günlerinde dahi ben insanların dikkatini çektim ve bazı insanlar etkilendiler. Bana dediler ki daha önce biz MTA'yı biz görmüyorduk. Şimdi siz söylediniz, dikkatimizi çektiniz. Biz MTA'yı görmeye başladık. Üzülüyoruz ki daha önce niye biz buna bakmadık? Neden biz buna bağlanmadık? Bazıları dediler ki haftada 10 günde içimizde maneviyat ve ruhaniliğimiz daha da yükseldi. Cemaat hakkında güzel bilgi edindik. Onun için ben tekrar hatırlatıyorum. Buna çok dikkat ediniz. Kendi evlerinizi bundan istifade eden yapınız ki Allah-u Teala onu bizi terbiyemiz için, bizim manevi
ve bilgi ilerlememiz için bize vermiştir. Bizim nesillerimiz Ahmediye cemaatine bağlı kalsınlar. Onun için çaba sarf etmemiz lazım ki kendimizi MTA'ye bağlayalım. Şimdi hutbeler dışında dahi birçok canlı programlar vardır ki orada bilgi manevi ve dini ve manevi olarak ilerletiyorlar. İlerlemenin bir vasıtasıdır. Aynı şekilde bilginin ilerlemesinin bir vasıtasıdır. Cemaat yüzlerce dolar, yüz binlerce dolar her sene harcar bunun üzerinde. Onun için ki cemaatin üyelerinin terbiyesi olsun. Eğer cemaatin üyeleri bundan istifade etmezlerse tam olarak o zaman kendilerini mahrum edecekler. Yabancılar bundan istifade ediyorlar tabii ki. Ve cemaatin doğruluğu onlara açılmaktadır. Ve Allah-u Teala'nın tevhidi ve İslamiyet'in doğruluğunu anlıyorlar. Ve gerçek idrakına sahip oluyorlar. Onun için burada yaşayanlar, yaşayan Ahmediler dahi ve dünyada yaşayan Ahmediler dahi MTA'den en büyük şekilde istifade etmelidirler tam olarak. MTA'nın başka bir bereketi daha vardır. Bu kanalın, bu cemaati hilafetin bereketleri ile bağlamanın en büyük vasıtalarından birisidir. Onun için bundan istifade etmeliyiz. İstifade etmeliyiz bundan. Yüce Allah insana akıl vermiştir. Ve o akıllı kullanarak kolaylık yarattı insan kendisi için. Allah-u Teala der ki İnna cealna ma alal arzi zinetallaha lenabluhum eyyuhum ahsanu amala. Yeryüzünde ne varsa biz onu yeryüzü için zinet olarak yarattık ki insanlara sınalım. Kim en hayırlı amel kim yapar? Burada yeryüzünün her şeyini zinet diyerek onun önemini dahi beyan etmiştir Allah. Her yeni bulduğumuz yeni buluşlar dahi bir zinettir. Onun önemi dahi beyan edilmiştir. Fakat dedi ki her şeyin önemi kendi yerindedir. Ama onun faydası ancak ahsen söz ile bağlı olursa o zamandır. O zaman bize nasihat edilmiştir. Bu buluşlardan istifade ediniz. Ancak ahsen söz, güzel söz kafanızda olsun. Bunlar buluşlardır. Bunların güzelliği o zamandır ki Allah-u Teala'nın rızasına göre amel edilirse bunlardan. Bunlar kullanılırsa. Fitne ve fesad yaratmak için değil. Eğer ehsen amel değil ise, güzel amel değil ise o zaman bu sözler ibtila olur. Bir bela olurlar. Daha önce örneğini verdiğim gibi bu MTA televizyondur, fayda veriyor. Bu televizyon ve hem fayda veriyor hem de bela haline geliyor. Birçok ev internet ve chat neticesinde bozuluyorlar. Çocuklar yozlaşıyorlar, bozuluyorlar ki hürriyet adı altında Yüce Allah-u Teala'nın verdiği eşyalardan yalancı bir şekilde istifade edilmektedir. Gerçek kul için emir vardır, buyruk vardır. Daima ehsen söz ve ehsen amelli göz önünde bulundur. Ve işin gayesi Allah-u Teala'nın rızası olsun. Kısacası Kur'an-ı Kerim'in sayısız buyrukları vardır. Her buyruğunun detayları beyan edilemez. Bir söz vardır. Ben ona dikkatinizi çekmek istiyorum ve başlangıçta da ben biraz bu konusunda bir şey söyledim. Allah-u Teala bir yerde der ki ehsen keol konusunda yani iz söz konusunda onu göz önünde bulundurmamız lazım. Allah-u Teala onu çok sever. Dedi ki وَمَنْ نَسَلُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ
ve amela salihan ve qala inneni minel muslimin. Kimin sözü Allah-u Teala'ya doğru insanları çağırandan daha iyi olabilir? Kimin sözü? Kendi yaptığına göre amel eder ve der ki ben itaat edenlerdenim. Bu güzel talimattır. Gerçek kuldan bu beklenir. Beklenmelidir de. Başta okuduğum ayette Allah-u Teala dedi ki يَقُولُ الَّتِي هِيَ ahsen. Öyle söz söyleyiniz ki en iyi olsun. Ve en iyi söz o sözdür ki onu yapmamızı Allah-u Teala bize emretmiştir. Ancak bu ayette dedi ki bütün bu iyi sözler özetleyerek bu ayet-i kerimenin içinde vardı. Bunun özü şudur. En güzel söz budur ki Allah-u Teala'ya doğru çağırın insanları. Şimdi Allah-u Teala'ya doğru çağıranların kendisini dahi muhasebe etmesi lazım. Kendisi ne dereceye kadar çağırdığı sözlere göre hareket etmektedir. Ben başlangıçta da söyledim. Allah-u Teala der ki öyle şey söylemeyiniz ki yapmıyorsunuz. Yapmadığınız söz söylemeyiniz çünkü bu günahtır. Onun için ben nasıl detaylı olarak beyan etmiş bulunuyorum. Allah-u Teala'ya doğru çağıranın kendi sözünü ve işini bir yapması lazım. Ve kendisini tam olarak Allah-u Teala'nın rızasına göre yapması lazım. Ona tabi yapması lazım. İşte en iyi örnek budur. İslami talimatın. Ki Allah-u Teala'ya doğru çağırınız ki ondan daha büyük söz ve daha güzel söz yoktur. Allah-u Teala bunu çok sever. Ancak çağırmak için kendi amelinizi dahi öyle yapınız ki ameli salih olsun. Ameli salih öyle bir ameldir ki Allah-u Teala'nın hidayetine göredir. Hayırı genişletendir. Zamanın ihtiyacına göredir ve islaha sebeptir. Burada ameli salihin bir örneğini veriyorum. Direkt olarak bununla alakası yok fakat açıklamak için gereklidir sizin için. Şimdi mesela daha önce ben zikretmiş bulunuyorum. Affetmek ve günahları affetmek. Bu hayırlı bir iştir. Başkasının günahını affetmek. Allah Teala dedi ki başkasını affetmeye adet edin. Fakat bir hırsızı adet edilmiş yahut adet edilmiş bir katili affetmek güzel değildir. Bu ehsen değil. Burada amel-i salih şu olacak ki toplumu zarardan korumak için ve kötülüklerden alıkoymak için öyle insana ceza verilsin ki sık sık bu hataları yapıyor ve bilerek yapıyordur. Aynı şekilde birçok örnek vardır. Kısacası Allah-u Teala der ki davet ilallah yapandan daha başka birisi yoktur. Bu öyle bir iştir ki Allah-u Teala bunu çok sever. Hatta davet ilallah yapanın unutmamalıyız. Davet ilallah yapanın yalnız davet ilallah yeterli değil. Onun her ameli salih olmalı. Bu olmaz ki bir tarafta bir insan desin ki ben Allah-u Teala'nın öz kuluyum ve Allah-u Teala'nın mesajını ulaştırmak benim görevimdir. Ama diğer taraftan kendi çocuklarının karısının hakkını vermeyen olsun. Yahut kadın kendi evin bekçiliğini ve çocukların terbiyesine önem vermesin. Yahut bir insan İslami buyruklar vardır. Hiç kimse birisi olsun ki onlara amel etmesin. Kadının elbisesi ki haya ve kutsiyetin emrini veriyor. Ona aldırış edilmesin ve tebliğ için çaba sarf edilsin. Böyle bir insanın tebliği neticesinde birisi İslamiyet'i kabul ederek Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksa o zaman diyecek bana güzel tebliğ yaptın ancak Kur'an haya ve tesettürü dahi emreder. Sen ona bağlı değildin. Aynı şekilde birçok kötülükler vardır. Yalancılık vardır. Gıybet vardır.
ve birçok yanlış işler vardır. Şu sebepten affedilmeyecek bunlar ki birisi güzel tebliğ yapıyor. Allah-u Teala der ki sen söz söyleyen ameli salih yapan dahi olsun ve şunu beyan eden olsun ki ben kamil itaat edenim ve bütün buyruklara semena ve atana narasını, sloganını atanım ben. Dinledik ve yaptık. İtaat ettik. Ve gerçek müminin alameti de budur. Onun için bununla alakalı olarak ben Avustralya cemaatinin dikkatini dahi çekmek istiyorum. Şunu unutmasınlar ki davet ilallah, Allah-u Teala bunu çok sever. Ancak bunun için bununla birlikte bu iş yapmak için kendi amelimizi Allah-u Teala'nın buyruklarına göre yapmamız lazım. Bu amellerimizi ve kamil itaatin örneğini ileri sürmemiz lazım. Bu ülke ki sayısı 23 milyondur. Fakat toprak bakımından çok geniştir. Hatta büyük bir kıtadır. Ancak fazla insan yaşamıyor burada ve birçok şehire kadar bu sınırlıdır. Şüphesiz şehirler arasındaki mesafe dahi çok fazladır. Fakat celsada da söylediğim gibi lajna, huddamlar ve ansarlar ve cemaat nizamı tebliğ işine tam olarak dikkat etmelidirler. Bizim görevimiz mesajı ulaştırmaktır. Neticeleri yaratmak Allah'ın işidir. Eğer biz kendi işlerimizle birlikte Allah-u Teala'ya dua dahi edersek o zaman inşallah neticeler dahi ortaya çıkacak. Birisi bize demesin ki biz cemaati bilmiyoruz. Cemaat-i Ahmediye'yi bilmiyoruz. Tesadüfen ben bayram günü MTN'in programı vardı. Stüdyodaki programı buradan gördüm. Bizim Naib Amir Halid Sayfullah anlatıyordu. 1989 senesinde 4. halife burada bayram ve cumayı kıldırdı ve o zaman cami büyük görünüyordu. 250'ye kadar insan vardı ve şimdi onun düşüncesine göre 2500'e yakındır. O zaman en fazla benim tepkim buydu elhamdülillah ve Allah-u Teala'ya şükür etmeliyiz ki sayımızı çoğalttı. Ancak ben düşündüm, hemen üzülmeye başladım. 24 sene sonra bu sayı dahi en fazla Pakistan ve Fiji'lerden gelenlerdendir. Tebliğ ile belki 2-4 kişi Ahmedi girmiş olacak ve biz onları dahi koruyamadık. 24 sene esnasında 24 Ahmedileri dahi yapılmadı yerel Ahmediler tarafından. Senede bir Ahmedi dahi cemaate girmedi. Bu sayı çoktur. Şimdiki buradaki cemaat sayının çoğalması Pakistan'ın Fiji'deki cemaatin azalması neticesinde oldu. Avustralya'nın cemaatinin çabası neticesinde olmadı. Onun için bizim gerçeklerle karşı gözlerimizi yummamalıyız ve daima onları gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Bu bir düşünmemiz lazım. Üzücüdür bu. Benim için özellikle. Başlangıçta gelip buraya yerleşen insanlar Avustralyalılar olarak adlandırılanlar dışında yerel insanlar eskiden native dedikleri Arap ve diğer kavimler dahi buraya gelip yerleştiler. Onların dahi tebliğe ihtiyaçları vardır. Beyan ederek o zaman tebliğ işine girmeliyiz. Avustralya'nın işlerinde ben gördüm, dinlemek havsalası vardır ve söz söylemek isterler. Eğer ilişki kurarak, alaka kurarak, irtibat kurarak onlara ulaşılırsa az da olsa
fıtratı seyid olanlar insanlar mutlaka olacaklar. Öyle ki gerçek dini kabul edecekler onlar. Her tabakanın insanlarına İslamiyet'in sevgi mesajını ulaştırmamız bizim görevimizdir. Melbourne'da bazı insanlar benimle mülaki oldular. Ahmedileri tanıyorlar. Fakat onların çoğu öyleydiler ki İslamiyet'in gerçek mesajını bilmiyorlardı. Bunun bir kuruluş zannediyorlar. Ahlakları güzel zannediyorlar. Fakat İslamiyet'in asıl mesajı onlara ulaşmamıştır. Onun için ona dikkat etmemiz lazım. Bir ihlas sahibi bir dosta mükafat verildi celsada ki özürlü olmasına rağmen İslamiyet'in barış mesajını ulaştırdı. 20.000'e kadar broşür dağıttı. Bütün ülkede. Şimdi diyorsunuz 4.000'e yakınsınız. Bildiğim kadarıyla bundan fazlasınız. Eğer 5.000'e yakın bundan az dahi insan 2.000 broşür yapsaydılar, dağıtsaydılar kaç milyona ulaşabilirdi. Sanki Avustralya'nın vatandaşlarının yarısına kadar İslamiyet'in barış mesajı ulaşmış olurdu. Bu güzel resim bir senede ulaştırabilirdi. Sonra tebliğ için başka bir broşür hazırlanmalıydı. Hatta onun 1/4'ünü dahi eğer dağıtsaydık, hatta onda birini dağıtsaydık medyanın dikkatini çekmiş olurduk. Sonra gazeteler dahi o mesajı kaldırırlar ve birçok yerde bu oldu. Amerika'nın gibi bir ülkede dahi bu oldu. Ve diğer işleri onlar yaparlar. Medya ile alaka vardır ve dikkat vardır gördüm. Fakat bunu İslamiyet'in gerçek mesajını ulaştırmak için kullanmalıyız. Burada birçok büyük yaşlı insanlar dahi vardır ve değişik ülkelerden dahi gelmişlerdir ve onlara söylüyorum, burada da söylüyorum. Onların elinde işleri dahi yoktur. Evde boş duruyorlar. Kendi vakitlerini vakfetsinler ve broşür dağıtsınlar. Literatür götürsünler ve tebliğ yapsınlar, dağıtsınlar. Bu sayı benim verdiğim sayılar yalnız hissinizi uyandırmak içindir. Ben biliyorum ki Avustralya'nın basın parası belki Avustralya cemaati ona veremez. 5-10 pence ile de sent ile de bir literatür eğer yayınlanıyorsa, bastırılıyorsa ve bu kadar masraf gerekli olursa o zaman 10 milyon için en az 500.000 dolar gerekli olacak. Fakat kısacası eğer 100.000'lerce dahi dağıtılırsa ve yapılabilir, zor değil, o zaman çok iş yapılabilir. Onun için söylediğim gibi matbaa ile irtibat olursa o bu işi yapar. Kan dağıtımı planı vardı. Siz onu yapıyorsunuz. Fakat bunu İslamiyet adına adlandırınız. İslamiyet'in huzur talimatı dahi belli olsun dünyaya. İnşallah dikkatleri çekilecek. O zaman başka yollar açılacak inşallah. Ve bu iş için en büyük budur. Söylediğim gibi Allah-u Teala der ki bizim amellerimiz salih olsun. Hayırda ileri adım atanlar olalım ve Allah-u Teala imanımız dahi kuvvetli olsun. Dualara dikkatimiz olsun. Allah-u Teala bize kendi öyle kullarına katsın ki ameli salih yapanlardır ve hayırlarda dahi ileri adım atanlardır. Ve onun rızasına göre amel edenler olalım. Ve hayır neticelerini dahi yaratsın Allah. Bizim sayımızda çoğaltmak sayımızı buradaki yerel insanlardan dahi olsun. Allah-u Teala onu yapsın. Amin. Namazlardan sonra ben bir gayip cenazesini kıldıracağım. Sahibzadi Amatul Metin Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'unun kızı idi ve Seyyid Mir Mahmud Ahmed Nasir'in karısı idi. 14 Ekim
aşağı yukarı gece saat 12'de Rabbata vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bayram günü defnedildi. Kadiyan'da 21 Aralık 1936 senesinde doğdu. Ve Kadiyan'da Darül Mesih'te doğmuştu. Hazreti Ammacan ve 2. Halife radıyallahu anhuma çok dualar yaptılar kendisi için. Kendisi Hazreti Seyyida Meryem Siddika radıyallahu anh'ın kızı idi. Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh'ın karısından bir tek bu evlat idi. Hazreti Doktor Mir Muhammed İsmail radıyallahu anh'ın torunu idi. Hazreti Doktor Mir Muhammed İsmail 2. Halife radıyallahu anh'ın dayısı idi aynı zamanda. Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh kendi kızı için bazı şiirler dahi yazmıştı. Kelame Mahmud El-Afalul Ahmediye'nin sloganı ile vardır. Burada bir şiir vardır. Gece gündüz benim duam şudur ki bu aleme kavun, bu dünyanın bir yaratıcısı vardır. Kısacası Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh'ın evladında özellikle kızlarda ben gördüm ki onlar Allah-u Teala ile yakın alakaları vardı ve namazları durmadan kılarlardı ve hiç aksatmadan ağlayarak teveccüh ile dikkat ile namaz kılanlar idiler. Uzun namaz kılanlar vardır hepsi. Kendisine Hazreti Mir Mahmud Ahmed Nasır bir müballik olarak kaldı. Vakf-ı zindegidir. Hayatını vakfetmiştir. İspanya'da dahi murabbi olarak görev yaptı ve Amerika'da dahi kendisiyle birlikte kaldı. Ve müballiğin karısının hakkını verdi. İspanya'da mesela Beşaret Camisi yapıldığı zaman bunlar oradaydılar ve hazırlıklar ve yemek hazırlamak vesaire işlerinde çok iş yaptı. Çok orada başka imkan yoktu. Hazreti 4. Halife de beyan etti. Dedi ki gece saat 3'te işi bırakarak uyarlardı, yatağa girerlerdi ve memnun olurlardı ki biraz uyuyabileceğiz. Gece gündüz çalıştılar. Allah-u Teala'nın lütfuyla Beşaret Camisi'nin töreni güzel oldu. Misafirler ve 4. halifenin yemeğini de kendisi yaptırırdı. Kendisi gözetlerdi bu yemek işini. Çünkü orada langerhane yoktu. Amerika'da, Kaliforniya'da uzun zaman kaldı. Orada dahi cemaatin durumu öyleydi ki orada elbise makineleri yoktu. Ev işini yapmak, bulaşık yıkamak vesaire. Birisi derse ben yardım edeceğim derse kabul etmezdik. Ev işini kendisini yapardı. Lejna Merkeziye Pakistan'da dahi değişik görevlerde sekreter olarak hizmetlerde bulundu. Hilafeti vefalı bir alakası vardı. Benim teyzem idi. Ancak hilafetten sonra bir alaka, sevgi ve saygı çok daha çoğalmıştı. Daima başlangıçta dahi Londra'ya geldiği zaman birisine dedi ki ben konuşamam şimdi açık olarak. Şimdi dahi bu sene dahi celsa için geldi. Hastaydı. Fakat yine de celsaya geldi Londra'ya ve mülakat yaptık. Birbirimizle karşılaştık. Görüştük. 4 tane erkek ve bir tane kızı vardır. Kocası Mir Mahmud Ahmed Nasır kocası ve 2 çocuk Vakf-ı Zindegi'de Doktor Gulam Mehmet Faruk Amerika'da kompüter bilgisinde doktorasını yaptı ve şu anda Sadr Anjuman bürolarında çalışıyor Pakistan'da ve 2. Vakf-ı Zindegi Amerika'daydı. İşini bırakarak Londra'ya geldi ve orada benimle birliktedir. Muhammed Ahmed buraya geldiydi. Annesinin vefatından sonra birkaç gün önce Rabvah'a gitti ve çok vefalı hizmet edenlerdir her ikisi. Allah-u Teala onlara gelecekte de güç versin ve
merhumeyi Allah-u Teala derecelerini yüceltsin. Onun bir kızı vardır. Hollanda'da yaşıyor. Ve bir doktorlardır Dubai'de ve bir Amerika'dadır. Allah-u Teala hepsine cemaat ile ve alaka kurmalarını nasip etsin. Mir Mahmud Ahmet şimdi teklik hissediyor, yalnızlık hissediyor. Allah-u Teala kendisine de huzur bahşetsin. Ve bu eksiklik Allah-u Teala kendi lütfuyla ancak giderebilir. Uzun bir yolculuk olursa, birliktelik olursa Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin. Söylediğim gibi namazlardan sonra onun gayb cenaze namazını kıldırılacak. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.